Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo semuanya, berjumpa kembali di channel kami ya. Nah, jadi pertama-tama saya ucapkan terima kasih untuk kalian semua telah menonton video kali ini. Dan semoga yang menonton video kali ini selalu diberi kesehatan dan kelancaran rezeki tentunya. Baiklah, untuk video kali ini saya akan berbagi ya. Nah, bagaimana cara mengobati batuk dan juga sesak nafas. Sebelum lanjut, bagi kalian yang hadir di sini dan juga belum tekan tombol subscribe, bisa tekan tombol subscribe-nya terlebih dahulu dan aktifkan loncengnya sehingga terlihat berdering agar kalianlah yang pertama kali tahu jika ada video terbaru dari channel kami ini. Nah, yuk lanjut saja. Nah, di sini bahan utamanya yaitu bawang merah 2 siung. Nah, jadi dimana bawang merah ini berkhasiat untuk mengobati batuk dan juga sesak nafas, dapat lenyapkan batuk dan juga sesak nafas. Nah, jadi caranya cukup mudah ya. Nah, untuk kalian bagi penderita batuk tidak harus mengeluarkan uang banyak atau budget banyak ya untuk mengobatinya. Nah, insya Allah resep ini bisa membantu. Nah, caranya ini saya akan memparut terlebih dahulu bawang merahnya. Nah, ini sudah selesai ya. Nah, sudah selesai diparut. Dan kemudian selanjutnya kita siapkan air ya, sekitar 1/4 gelas. Nah, hasil parutannya kita taruh pada gelas ya. Nah, seperti ini. Kemudian kalian ini pakailah air hangat atau air panas. Kemudian kita tambahkan setengah potong yaitu jeruk lemon, perasan air jeruk lemon. Nah, kita peras terlebih dahulu hingga keluar airnya. Nah, ini sudah selesai ya. Nah, kemudian aduk-aduk kembali. Nah, ini sudah selesai, sudah siap untuk diseduh. Nah, untuk kalian ini cukup diseduh ya. Nah, ini diseduh. Nah, dengan menyeduh 1/4 gelas air ini, maka batuk dan juga sesak nafas dapat teratasi, dapat sembuh total. Nah, jadi ini ya, kalian bisa meminumnya 1/4 gelas setiap harinya hingga batuk dan juga sesak nafas sembuh total. Nah, jika kalian benar-benar serius, nah maka kalian ini dapat bebas dari batuk dan juga sesak nafas. Nah, ini cukup diminum ya. Dan jauhilah makanan dan juga minuman yang menyebabkan batuk dan juga sesak nafas. Jangan lupa juga berdoa agar penyakit Anda semakin benar-benar sembuh total. Nah, baiklah, mungkin sampai di sini ya video kali ini untuk kalian semua para subscriberku yang saya hormati dan juga cintai. Jangan lupa bagikan video kali ini kepada teman-teman, kerabat, keluarga ataupun orang-orang yang membutuhkannya. Salam sehat selalu untuk keluarga Anda di rumah. Terima kasih atas waktunya telah menonton video di channel kami ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.